El a nase diesshete di mei diesnuebe ochenta i sinku. E ta kantante, kompositor, areglista, pianista, tremendo músiko. Awe nochi nos ta bai papia ku Raul Daniel Piar. Bon bini den Dale Clave, nos ta bia ku Gisey. Hey, Mi tin problema ku mi wowo na amor. Bo bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda kua óptika bo a bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e óptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Óptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na 717 88 15, WhatsApp 795 88 15. Optica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Djarason awo Nos TV ta presentá un programa nobo produsí na Kòrsou, kaminda nos ta bai konosé e boneriano i su desendientenan bibá na Kòrsou. Nos Orguyo, presentá pa Rignald Maduro. Awe un bia mas kombersando ku otro boneriano pa nos haña un tiki mas informashon kon su bida tabata na Boneiru i kon su bida ta aki na Kòrsou. Djarason awo, mitar di dies di anochi, Nos Orguyo na Nos TV, e kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadomingo anochi, mitar di dies ku ripetishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano, Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Dames en heren, vanuit de schatkamer van de Bondigro willen wij u van harte uitnodigen om weer naar Duo Penotti te kijken. Elke vrijdag na Wega die nummer om 20 over 8. Televidentenan ata nos atrobe tur djabièrnè anochi despues di wega di number 20 pasá di ocho. Natuurlijk alleen op Nos TV te zien. E kanal netamente Boneriano. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitar di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 por shento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano. I mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon. www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, bon nochi. Bon bini den otro Dale Clave awenochi interesantisimo y danki pa ta sigui e canal netamente Boneriano Nos TV cu ta trece bo te den bo cas tur siman e programa Dale Clave. Awenochi nos ta via Zoom pasobra nos tin un hende cu no ta na Boneiru e ta na Aruba pero nos ta combersa cune pasobra cu e tin sanger Boneriano tambe cu ta Raul Piar. Awenochi nos ta bai papia kuné di su trayektoria musikal tambe ku ta basta largu, el a hasi basta kos. Raul, bon nochi, bo ta ei? Bon nochi Giovanni, kon ta ku bo? Nos ta on, nos ta on. Danki pa aseptá nos invitashon Raul, bo mes sa, ta un honor pa nos por kòmbersá ku bo tambe, tremendo músiko. Ma bira bo fei chikito asina aki. Te cu awor Sigur, con sigur. bo a crece bira grandi den loke bo ta haciendo. Raul, danki. Bo tende? Danki na bo Giovanni pa e invitacion pa ta den bo programa. Mi ta sigur un programa cu ta contribui hopi na e farandula. Caminda e ta highlight eigenlijk Músikonan boneriano tantu bibando na Boneiru tambe komo esunnan ku ta bibando pafó di Boneiru. Dus mi ta kere esaki bo ta hasiendo bon trabou i nos ta apresiá esei. Danki pa e oportunidat. Sigur sigur. Raul, manera semper nos ta kuminsá from scratch. Konta nos from scratch kon bo a kuminsá. Ken ta Raul Piar? Bon, Giovanni, eigenlijk Raul Piar ta un guy ku a nase den na Boneiru. Den e bario di Norte Saliña. Eigenlijk mi ta un un mi a lanta den un famia di ami, mi mama i mi ruman muhé, Natalie, i mi mama Josephine. Dus den e kaso ei nos a lanta anto semper eigenlijk mi tabata tin e afinidat musikal no. Dus mi mama ta mira esei den mi for di chikito. Anto mi ta kòrda, bo sa kasualmente mi ta ta pensando riba e entrevista, anto mi ta kòrda algo hopi pekuliar. Tempu ku mi ta ta chikitu, mi wela ta ta tin un òrgel, dus un òrgel chikitu, koló blanku, anto mi no sa dikon pero e ta tin riba riba kada un di e teklanan e ta tin un un manera un sticker di un otro un koló. E ta gusta e piano masha hopi mes, des e òrgel ei, anto e ta ta skondié den un kashi blanku ke tin den su kamber. Awor kada bia ku mi bai serka mi wela mi ta habri kashi e no sa no, entonces mi ta habri kashi mi ta wak e ta pafó, mi ta saka e piano des e òrgel ei mi ta peg'é adapter pasobra e adapter grandi nei dus bo ta peg'é den e kos ei. Bo ta hunga kuné. Bo sa, dus esei einan m'a kuminsá, anto un dia gewoon mi wela regalá mi e òrgelo. Ok, great. Regalá mi. El a el a regalá mi, m'a bai kuné mi kas. Anto mi ta kòrda, bo sa, mi mama a kumpra un vriezer e tempu paso personan ku sa mi mama ta tin semper su snack, dus su snack bar Yosnara, dus e ta ta tin un, el a kumpra un vriezer, mi ta kòrda anto e ta tin e kaha di e vriezer a keda gewoon einan. Awor Giovanni laga mi bisa bo un kos, e e òrgel ei mi ta drenta den e den e kaha ei anto mi ta pone riba e rand asina aki anto Pega e adapter, para den dje awo pa mi ta koe ta karosa di karnaval no. Dus karosa di karnaval, anto mi prima ta bisti na reina, anto nos ta para poke men e koe ta karosa no. Dus mi ta toka e dus preparando pa e pa e entrevista mi ta kòrda e kos ei anto mi a hopi prèt anto mi ta haña loe ku mi por tresé dilanti pasobra kisas mi mama mes no ta kòrda. Dus djeinan e e kos a lanta. Dus ku una bes ku mi a kuminsá ku Ku e parti ei, dus e músika ta biba den mi, ya. Anto einan ta unda ku tur kos a start, ku eigenlijk mi mama mes no a puntra mi pa bai festival di tumba, pero e ta mira si ku mi lo tin gana, bo sa. Anto mi ta kòrda e tempu i el a pidi su bon amiga, Chechi, Chechi la linda nos ta yam'é tempu ei. Anto Chechi a bin puntra mi si mi por, si mi ta interesá pa bai partisipá na Festival di Tumba. Esei ta na aña na diesnuebe noventa i kuater. Korekto. Sí, anto einan m'a tuma den, mi ta kòrda m'a bai partisipá e tempu ei ku un ku un tumba di Calixto Coffee. Anto e tumba ta ta yama Hala Ban Kuné. Hala Ban Kuné, anto einan m'a kuminsá. E aña mi ta kòrda mi a sali mas popular. Wèl, Giovanni mi por bisa ku ora ku m'a yega kas m'a bisa mi mama, nunka mas mi ta keda sin bai e festival di tumba. Esei ta ta e palabranan, mi ta gewoon bisa bo asina ta ta ta. Dus asina e kos a kuminsá na aña diesnuebe noventa i kuater ku gewoon su siguiente aña mi a Mi a bai ku Festival di Tumba atrobe hubenil, anto mi a bai ku un komposishon di Ke en pas deskanse Harry Zimmerman. Anto e tumba ei tabata Pika Piedra den Karnaval. Ah, e Yaba Daba Doo. Anto einan ta unda ku mi a titulá Rei di Tumba, anto mi ta kere Giovanni esei ta ta e momento ku tur porta a habri pa mi. Dus einan mi carera mi por mi por marke cu esey tabata e punto cu a habri mi mi carera musical. Yaba daba do, si, un bulaga, si. Nos tin e video ei tambe. Nos tin e video tambe pa nos presenta. Laga nos presenta e mesora, despues nos ta sigui, Raul. Bo ta kere? Ai si. Sigur no, sigur. Si, laga nos bai ku ne e Yaba Daba Do na diesnuebe nobenta i sinku. Carnaval, por fin va yega. Nos espera con flor y bandera. Sigur todo planeta. Si nos contigo. Piar, ya bo tabata na 1995 on on riba stage. Amo candela. Oh, candela, Roman. Si. Amo hopi ke men di e di e di bo sinti bo na kas riba stage e siguiente aña mi ta mi ta supone no? Ke men di of e prome aña ya caba bo tabata. Si, eigenlijk bo sa despues di esey e confiansa drenta. Sí. Anto, ya, manera mi ta spliká bo e aña ei mes, despues, ban pone asina, despues mi a sigui partisipá vários aña na na Festival di Tumba Hubenil, di kual kasi tur aña ta ta hon den premio sigur. Dus, promé finalista, di dos, bo sa, dus, ban pone asina, mi a sigui partisipá, anto kai den premio, pero no komo Rei di Tumba si, pero E experiencia semper ta ta uno hopi dushi, no? Sigur, sigur. Anto mi ta cora sigur despues di esey mi a mi a worde acerca door di Jose David, dus despues di a sali Rey di Tumba, mi a worde acerca door di Jose David cu ta tin un cancion cu ta yama La Verdad. Anto esey ta un di e cancionnan cu gewoon n'e momento ey mi mama scuch'e, ama scuch'e, nos a gust'e masha hopi mes, anto e ta tin un mensahe hopi profundo di cual mi a bisa no, bo sa esaki nos tin cu bay grab'e, anto eri nos a drenta studio, anto esey tabata mi prome produccion no cu no ta tumba, dus e ta ta un un balada, anto esey ta ta eigenlijk mi prome Ban pone esnan, mi promé kanshon ku mi a a saka. Ki aña esei tabata ta, Raul? Bo ta kòrda? Esei ta ta diesnuebe nobenta i seis. Nuebe nobenta i seis. Kua studio bo graba den e tempu, Raul? E tu e studio ta ta di Albert, mi no mi no ta kòrda su Albert Siliey? Aha, korekto. Pasobra e ta ta tin e e e manera un trùk. Ah, ok, ok, mi ta kòrda, si, si, ok. Si, si, e ta tin un trùk, anto e ta ta para, mi ta kòrda na kas di David mes. Na Nikiboko Na Nikiboko net nei, si. Sea net net banda di di Tico Wanga su kas nan mi brother. Saludos pa Tico tambe. Si, ok. Dus net ei banda dus einan David ta biba den un apartment anto mi ta kòrda pone mente korchon ku ku nan ki den kura den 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 e e kamber. Si, si. Anto Albert ta manda un kabel bo sa e ta parkeer e e E estudio riba Willy pafó, anto e ta manda e kabel. Bo sa, ey, bo gewoon papiando bo ki mi ta kòrda koe no. Dus, Sí, mi ta kòrda e studio di Albert ei, sigur, sigur. Sí, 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 sí. Promé ku bo bai Aruba, Raul, kiko mas a pasa na Bonaire promé ku nos bai Aruba? Konta nos. Bo a graba e kansion ei, kiko mas a pasa despues? Dus manera mi ta splika bo eigenlijk m'a hasi m'a bai m'a bai mi mi basisschool na na Boneiru, m'a bai Papa Cornes school. Anto djeinan despues m'a bai SGB. Anto eigenlijk hopi kos a pasa, dus despues di a a graba e kansion ei, m'a forma parti tambe di Mariachi Mil Amores pa un par di tempu, di kual m'a kanta bon pone asina kantikanan mariachi, bo mes sa, dus Mochila Azul, mas tantu kantikanan di Pedrito Fernandez mi ta ta kanta. Sí, anto mi ta ta forma parti di Mariachi Mil Amores. M'a join tambe Flor y Cor Flor Cor Flor Cor Flor y Coromoto. Ah, ok. Dus, sí, dus einan ta unda mi a siña mi abilidad di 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 toca piano. Paso ora cu m'a sali rey di tumba ey, mi a gana un un les di piano pa un aña gratis. Dus e rey esey ta ta cerca juffrouw Violeta. Dus m'a cuminsa les, m'a bay les cerca dje. Anto teinan mi a mi mi abilidadnan di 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 toca piano a Ta men bo toca piano den e kor e ori? Corecto. Dus mi ta corda den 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 kor hunto cu Riley, Pamela, Tamara, nos tur y dus m'a toca m'a toca piano. Dus einan m'a keda eigenlijk den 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 kor Flor y Coromoto mi a toca te dia cu m'a bin biba na Aruba. Ah ya, ke men bo no a move den den banda No, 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 semper. Dus, ah ya. Ya, m'a yuda hier en daar, m'a yuda diferente banda, pero semper bayendo bek toca misa tur djadomingo. Ke men toca Por ta un rato na Caras Beach y nana, despues bira bay toca Missy Aurora. Bo sa dus mane ey gewoon semper mane e e misa nunca nos a lag'é. Ya, dus esey ta ami cu mi brother Julius, Julius Martinez cu tambe ta bibando na Aruba. Dus semper nos ta ta pidi Gerald cu mamita pa nos fia drum cu conan ki pone nan riba amp pasa den saliña core cu nesnan ki bini arma na cas toca un rato bira desarma drum pone riba amp core esnan ki riba caminda dus con riba caya te coy bay pasa den saliña arma na misa pa nos toca djadomingo mainta dus semper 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 musicalmente bezig asina nos a nos a pasa nos infancia no. Ki aña bo bai bo yega Aruba e ora ei, Raul? M'a yega Aruba na aña 2004. 2004 m'a bin biba Aruba. Anto dus esei ta ora ku m'a kaba SGB m'a bin bin Aruba. Anto djeinan tur kos a ban pone asina m'a establesé mi mes akinan pa mi pa mi estudio. Anto akinan m'a keda. Te dia djawe. Ministerio di Alabansa i Adoracion. Esei tambe bo ta moviendo ku nan. Ke tu bai? Un kor na Aruba, toh? Ke tu bai. Dus esei ta e ministerio ku paso bo sa Giovanni, pa mi ta hopi importante e e parti spiritual. Dus m'a lanta den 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 misa dus nunka mi a laga esei bai. Dus einan ta nos Creador ta duna mi e talento anto Ta asina nos nos tin ku dunele bek, ya. Dus semper unda ku mi ta tata m'a afiliá mi mes na un un grupo di gospel. Anto ya, esei mi ta hasiendo tambe. Dus na Aruba for di e tempu ei m'a m'a drenta Ministerio di Alabansa i Adorashon, ku di kual mi ta forma parti di dje te dia djawe tambe. Dus nos ta tokando misa regular. Dus asina, dus nos a toca varios concierto, nos tin, nos a graba varios produccion, anto eynan tur cos a sigui develop. Ok, ok. Segun mi ta mira aki bo a canta cu Rincon Boys tambe, no? Si, corecto. M'a forma parti di Rincon Boys tambe, mi ta kere rond di 2010 nee mi ta kere. Bo sa, eigenlijk tur kos a kuminsá ku e baimentu di di festival di tumba. Mi ta kòrda un biaha m'a bin Boneiru ku fakansi. Anto ora ku mi ta biahando pa bai Aruba bèk, Jairo Everts a yama mi. Anto Jairo bisa mi, Bo ta na kas? Mi di kuné, No, awor ku mi ta biniendo Aruba bèk. E di ku mi, Awèl, prepará bo pasobra mi ta bin buska bo enanan, pasobra nos tin un areglo pa traha akinan, nos tin ku traha pasobra Shendel ta bai Festival di Tumba. Awèl, mi di kuné, Oke, awèl, bin buska mi. El a bin buska mi na airport. E dia mi haña un lef, paso normalmente mi yega ta gewoon bus tin mi tin kue bai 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 kas. Des Jairo bin buska mi, mi ta kora, el a bin buska mi, ey nos a nos a kuminsá arma tumba, arma tumba, ami kuné huntu ku Shendel i tambe Mingel. Nos a kuminsá arma un tumba ei, anto einan ta ta mi promé areglo eigenlijk den festival di tumba na Aruba. Esei e ban pone esei nos a sigui traha anto mi ta kere e di tres of ta di kuater biaha ku nos a bai nos a nos a dal e e e korona dus ya pero bo mes sa tur kaminda bo ta kuminsá chikitu anto kana drenta bo komprende dus e tempu ei nos a bai ku mega anto durante ku m'a drenta Rincon Boys, anto ku Rincon Boys Shandel a logra e titulo maximo ku ta Rey di Tumba ku un areglo di mi ku Mingel tambe. Asuntu di tumba Raul na Aruba bo tin festival di tumba pero den carnaval e ta wordo toca e ta wordo toca hopi no den carnaval. No wak bo sa hopi grupo vooral ultimamente nan ki hopi grupo toch ta pidi un tiki tumba bo sa dus No ku bo ta pasa full e parada ta toka tumba, pero hier en daar den sierto spotnan bo sa ku un tumba no ta baha malu. Dus nan ta toka esi, depende kon kayente e tumba ta no. Dus aki nan e e e e tumbanan nan speednan ta un tiki mas haltu. Pasobra si e ta mane lastrá, nan nan ta gust'é no. Dus Ah, bo ok, mester ok. lanta, sí, bo tin ku lanta e e tempo un tiki, nèt nèt, pa nan pa nan gust'é. Bo, sí, ok, bo tin basta un ratu na Aruba, primero mi por puntrabo esaki dor, komo ta mira e desaroyo di tumba pa tempo ku bo a yega pa awor aki na Aruba? No, hopi verschil wa. Sí, no? Hopi verschil, sí. Tempo ku mi a yega, e e ke men nos a kuminsá trankilo, pero E e e nivel segun tempo ta bai a lanta hopi dus tin competencia dus no ta no ta trata kinan di di tumba gewoon cu cu no tin nivel akinan tin tumba cu hopi nivel dus e e competencia ta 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 basta fuerte kinan. Sí, mi a comprende tambe cu bo ta bo ta dirigi e bandanan bo ta dirigi banda den tumba hubenil tambe na Aruba no? Bo ta, bo Sí, ta ah, sosei. pa un eigenlijk m'a haña for di tempo ku m'a yega a Giovanni mi ta tin hopi oportunidat pa pa kompañá muchanan. Nan ta ta pidi mi pa hasi areglo tantu den tumba tumba festival komo komo tambe festival di himno i bandera. Dus eigenlijk mi ta papiando kos for di aña 2006 n'e kaba bin ariba. Mi ta ta areglá pa e pa e e festivalnan aki. Anto den den Tumberito, ku ta e e festival di tumba hubenil, mi a areglá pa hopi tempu, anto mi a bin haña e e oportunidat pa dirigí e orkesta pa dos aña largu. Dus, pasobra akinanan nan ta nan ta forma un orkesta. Anto e orkesta ei ta kompañá tur e muchanan. Ok. Ya, dus asina e ta bai. Dus bo no ta haña ku kada mucha ta bin ku otro un banda. No, akinan e festival di Tumberito ta un banda ta wòrdu formá. Anto nan ta skohe un un direktor musikal ku ta forma e banda, anto dirigí esaki. Anto mi a haña oportunidat ei dos biaha pa hasié. Anto mi por bisa bo ku el a bai hopi hopi successful. Dus e muchanan a keda hopi contento, e nivel ta ta hopi alto, dus ta algo ku gewoon mi ta mi ta hopi proud di dje tambe. Ok, ok. Ora ku nos ta bek tin un highlight tambe ku Un momento hopi emocionante pa bo. Esey, laga nos bay cu un break, laga nos bay cu un break. De ora cu nos ta bek e ora nos ta bay papia di esey tambe. Nos ta papiando cu Raul Piar for di Aruba. Nos ta conversando cu ne wenochi su trayectoria musical. Nos ta bek un djisi, keda cu nos. Ey, Loke ku Mi tin problema ku mi wowonan, amor. Bo a bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo a bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki, para ketu, servisio on, ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Òptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesdosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na 717 88 15, WhatsApp 795 88 15. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Djarason awo Nos TV ta presentá un programa nobo produsí na Kòrsou, kaminda nos ta bai konosé e boneriano i su desendientenan bibá na Kòrsou. Nos Orguyo, presentá pa Rignald Maduro. Awe un bia mas kombersando ku otro boneriano pa nos haña un tiki mas informashon kon su bida tabata na Boneiru i kon su bida ta aki na Kòrsou. Djarason awo, mitar di dies di anochi, Nos Orguyo na Nos TV, e kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadumingu anochi, mitar di dies ku ripetishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano, Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadik Klaber. Dames en heren, vanuit de schatkamer van de Bondigro willen wij u van harte uitnodigen om weer naar Duo Penotti te kijken. Elke vrijdag na Wega die nummer om 20 over 8. Televidentenan a ta nos atrobe tur djabièrnè anochi despues di wega di number 20 pasá di ocho. Natuurlijk alleen op Nos TV te zien. E kanal netamente Boneriano. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitar di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85% di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano. I mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon. www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, nos ta bek den Dale Clave awe nochi. Nos ta papiando cu Raul Piar directamente for di Aruba. Via Zoom nos ta. E ta na Aruba sinta aya. Enton nos ta combersa cune un rato. Un di e tremendo musiconan tambe, casi hopi. E tin hopi cu e conta. Raul, Prome ku nos a bai ku e break komersial, a papia tambe di un di highlightnan tambe den den bo bida komo músiko, ku ta bo yu partisipando na Tumberito. Konta nos esei, un di e momentonan emoshonante pa bo. Sigur, sigur. Mi ta kere Jayvick ta un di mi yunan, pasobra eigenlijk mi tin kuater yu. Jayvick ta mi di dos yu, dus Jayvick ta un yu ku semper a show ku e tin interes pa kanto, no. Anto mi ta kòrda ku kuater aña kaba mi a produsí ful un CD p'e di Pasku, kual a bira hopi eksitoso tambe na Aruba. Sí, dus despues di esei El a sigui ku ku kanto pero tòg no den e forma di presentá etcetera. Dus mas tantu na kas ami ku Neta train etcetera. Anto mi ta kòrda ku gewoon si mi no ta hera ta na 2004 sorry 2014 si mi no ta hera Jayvie ta bisa mi ku e tin e tin hopi gana di bai e festival di Tumberito. Anto Uri esei ta ta un momento ku mi di no e tumba aki esaki ta un ta un un oportunidat ku gewoon mi ta bai hinka tur ku tin pa e por presenta ya. Dus Uri mi a kuminsá pone papel pone mi papel un banda ku mi ku mi pèn i mi a kuminsá skirbi. Anto mi ta kòrda mi a yega sierto kaminda dus mi ta tin un idea. Ma arma e tumba, anto mi a yama Shandel. Mi di, Shandel, bo sa kiko? Mi ke pa bo wak e tumba aki, anto duna mi idea, anto pa nos dos traha riba e tumba. E di ku mi bon. El a pasa serka mi, el a bin tuma idea di ku mi, no, e tumba, e tumba ta bon. Dus, ban, ban, ban traha riba dje. Dus, el a bai, kabi pone letra aki, pone ya. Nos a arma e tumba, anto Jayvick a bai partisipá Pa promé bia na Festival di Tumberito. E aña ei el a sali di di kuater lugá, pero mi ta bisa bo e emoshon ku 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 el a duna mi pa a a a areglá un tumba, kompositá huntu ku Shendel, anto wak riba stage pasobra e tempu ei ami a dirigí e orkesta tambe, anto ku Jayvick kantando einan e e emoshon mi ta bisa bo ta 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 ineksplikabel. Sí, mi Dus ta esei ta un kompartí, momento. mi ta kompartí e ku bo, Raul, pasobra mi tambe pasa den. Sigur, sigur, mi ta kòrda, mi ta kòrda. Anto bo yu a titulá Rei di Tumba, no? Sí, dos biaha, Sí, trae otro. bo ta wak mi ke men. Dus e feeling ei, yun hende no, wanneer, si bo no pasa den, bo, bo, yun hende no por splika bo, bo ta komprendé? Correct. Dus E ta un feeling hopi dushi di por ta ey riba riba stage anto bo yu ta cantando e ta un orguyo e ta un orguyo sigur sigur. Sigur sigur. Bo tin mas highlight pasobra cu bo tin tambe e momento emocionante tambe caminda cu bosan ta compaña un rey tumba na Corsou. Si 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 mi ta cora nos a bay festival di tumba cu buleria Bo sa, esei tambe ta un highlight hopi grandi pa mi, di por a forma parti di di Buleria den su totalidat. Buleria e tremendo orkesta, m'a siña masha masha hopi mes den e seis añanan ku m'a militá den e den e banda aki. Anto no un di e highlightnan di Buleria i mi persona tambe ta ta bai partisipá na Festival di Tumba. Di Kòrsou. Dus esei mi ta kòrda te mesun aña nos a bai partisipá tambe ku ku Shandel Beaumont a bai ku un areglo di mi. Bo sa i e aña ei nos a kompañá Irving Luiano ku un areglo di Ravel Antoine. Bo sa esei ta ta Un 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 highlight sigur sigur den den pa mi Cos personalmente grandi. di por a toca e tumba ganador e aña. Dus bo sa hopi hende no ta haña e e oportunidad ey, hopi pianista no ta haña e oportunidad ey y gewoon mi ta hopi hopi agradecido na na Dwight, na na Buleria, na na Ravel Antoine. Tambe Irvin Luiano, bo sa dus full e team tur esakinan ka hasi y tur cu a haci e posibel cu nos por a presenta y gewoon gana e titulo maximo e anochi ey. Un anochi cu gewoon ta inolvidabel y gewoon cu ta bay pa historia. Nos tin e momento y tambe pa nos trece pa e televidente wak. Ban wak e aña ey cu Luiano hunto cu Buleria. Bo telefon, bo lusnan. Ay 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 ay, mamma mia. Sende Fabi, e lus pa trese pas, pais pa ser DJ. Si el abri tur la lus pa kompañá bo, we. Kometa trai kometa ta baha bin abou. Awe Kòrsou ta, mi pueblo ta. Sende sende ta. Danki! Luiano, e aña tambe Kòrsou sende sende. Si, toch? Korekto. Korekto. Pregunta, Raul, pregunta. E aña ei Buleria a partisipá na Aruba tambe? Si. Eigenlijk Buleria nunka a bai partisipá na Kòrsou sin partisipá na Aruba. Oké. Dus semper Buleria partisipá na tur dos e e contest di Festival di Tumba. Tanto na na Aruba como na Corsou. Anto eigenlijk nos ta tin Calypso cu Road March tambe cu ta soca na Aruba tambe. Dus hopi biaha nos ta participa ke men pa e temporada di carnaval nos tin como alrededor di diescinco pieza nei pa pa train den januari. Ruman e como ta survive cu e hopi trabou papa. Ruman laga mi splica bo no januari eigenlijk nos nos draai ta cuminsa na fin di november nei fin di november nei nos ta nos ta toca december ta casi tur dia ta toca dus sali di trabou bay cas dal un baño bay toca yega cas dal un drumi chikito Bai bai bek trabou despues asina dus december ta asina despues fin di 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 december ban pone asina den binti binti dos nei nos ta bia bai Kòrsou Sint Maarten Boneiru dus un gira bin bek Aruba sigui ku tokamentu dus manera ku aña bòlta rei ta fakel desde prome parada di karnaval enanan. Nos ta kuminsá sali dale kaba por ta dia sinku, seis ni tin bia dia kuater depende kon e dianan ta kai. Nos ta kuminsá ku fakel i djeinan basikamente nos ta train tur dia. Tur dia nos ta train te hasta den mi break mèrdia nos ta train. Mi ta maginá mi pasobra ta hopi hopi piesa pa train no. Sí, kon por laga. Anto ki ta pasa nos tin ku train tur e kuné fo'i kabes no. Entonces un tin tur kos pa. Detayes, vooral bo sa ora ku bo ta bai festival di tumba ku bo bai kon ku ta, dus ta hopi detayes tin, dus no e no ta fácil, dus nos a hasi esei pa basta un par di aña, anto sigur un eksperensia tremendo, úniko. Bo a partisipá komo kantante den festival di tumba na Aruba tambe, tòg? Sí, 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 sí. Un di e añanan ei m'a partisipá, eigenlijk m'a partisipá, si mi no ta era, tres òf ta kuater bia na Festival di Tumba komo kantante. Pero mi ta kere un di nan ku a marka historia ta Harry Sacagente. Ah, oké. Esei ta un tumba ku te dia djawe e ta hopi toká na radio tur aña. Anto sigur e aña m'a sali di kuater, di kuater. Mi ta kòrda anto Ròk a sali rei di tumba tambe. Sí. Dus e aña nos a bai ku ku Buleria por la Goma tambe na Aruba. Sí, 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 ok. Raul Baas, Bonaire All Stars, konta nos un tiki di esei tambe. Sí, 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 esei tambe ta un otro un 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 team, bo sa, tremendo team. E ta un un formashon di ku a bini eigenlik dor di nos koleganan musikal bibando pafó. Nos manera bo tin pafó di Boneiru, dus bo tin Shendel, bo tin Dwight, Jairo, Tico, Benoni, Semio, Jacobs, bo sa Strongoló, bo sa dus Tirso. Dus nos ta vários. Anto e e idea lanta pa nos a forma tòg algu Un konsepto ku gewoon pa asina nos por trese músika ku nos por join komo bonerianonan pa hasi músika pa pa eventonan speshal no, pa okashonnan speshal. Anto mi por bisa awe e grupo ta un grupo hopi uní. Nos tin un chat group ei. Nos tin un chat group ei ku gewoon ta hot tur dia. Dus konstantemente nos ta nos ta nos ta bezig. Anto ya, eigenlijk nos a presentá na Hulanda, na Boneiru. Dus i e ta tur tabata eksitosamente. Korekto, korekto. Tin un highlight tambe den bo karera ku bo ke konta nos di dje sigur ta e e festival di di bandera no? Nan ta yam'é na Aruba di himno y bandera? Sí, korekto, festival di himno y bandera. Manera mi a splika bo eigenlijk for di ora ku mi a bin biba na na Aruba mi ta ta forma parti di gaitanan etcetera anto djeinan Mi a bin konosé Lorena Schwengel, kende ta un tremendo kompositora. Anto djeinanan Lorena a partisipá mi mes tambe den e festival di Himno y Bandera ei un biaha ku Rincon Boys, anto ku un komposishon di Jose David atrobe. Dus mi a bai e ta yama Papiamento. Dus mi a bai partisipá pa promé biaha e aña ei komo kantante. El a bai hopi bon. Anto su siguiente aña, Lorena a a aserká mi pa mi a areglá su un kansion di Himno y Bandera p'e. Anto e aña ku ami a kanta ei, Lorena a a gana e festival komo kompositora. Dus pa mi ta ta un honor masha grandi mes ku e siguiente aña mi por haña un un kompositor di taya asina pa Pa kompositá un kansion pa bai partisipá, anto ku ami por areglá. Ta komprendé? Dus pa ami e ta ta un honor masha grandi mes. Anto e honor a bira aun mas grandi ora ku mi por a e tabata pa destiná pa Sharon Rose. Dus un kantante gewoon hopi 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 renombrá na Aruba, un di e legendarionan na Aruba, anto pa mi esei ta ta manera, bo sa, no, nos mester hasi kos aki hopi bon, bo sa. Anto djeinan m'a m'a kuminsá areglá pa e festival aki, di kual e aña ei nos a gana e festival. Dus e ta ta, bo sa, un highlight hopi grandi tambe, dus De djeinan nos a sigui partisipá tur aña, anto tur aña nos a den premio, pero total nos a nos a gana e festival komo ama gana e festival komo areglista kuater biaha. Sí, ok. Kuater biaha. Anto djeinan mi ta kere semper mi ta ta tin esei a pone ku kon e ta algo den mi pa mi por a areglá pa e festival, mi ta areglá pa e muchanan. Tanto pa tanto pa e festival di Himno y Bandera pa di mucha como di hende grandi. Anto e aña aki mi por bisa cu eigenlijk e ta un e festival di binti binti ta ta tin un clasificacion despues covid a hit anto nan a cera anto e e e final no a bay. Dus e final nan a hacié na binti binti un. Anto esey tabata esun cu mi a aregla pa Rocco cu Budi. Anto di cual nan a bay e festival y nan a gané tambe. Sang, con yama e sanger ta? Ora sanger yama. Ora sanger yama. Nos tine, ban wak e. Pa mi no tin kisas of podi ser Tampoco duda ni falta di interes. Mi no ta kere den promesa, pero si den acto di presencia. Un compromiso cu e isla aki, un lazo di amor cu mi no por describi. Mi no ta kere den excusa ora ta trata di Aruba. Si bo ta sintibo conecta, no tin nada pa stroba bo di ta involucra. Ora sanger ta yama bo, curason ta confirma bo, bandera bo pais semper na prome lugar. Danki mi Dios cu mi vida y destino ta. sanger yama, skucha bo himno ta kausa lágrima, bo ta sinti bo konektá. Bo kustumber i tradishonnan heredá, e arubiano di kurason ta kere firme den su tera i den prinsipio i lealtat, un entrega di bèrdat. I tòg kon por ta posibel ku di nos mesun hendenan ku ta papia i ekspresá papiamentu na mitat? I kon por ta posibel ku bo ta anda bula bai engrandesé di otro i laga bo mes kultura kai? Kon no konektá si ta su aire nos ta respirá? Pero pero kon no konektá si su beyesa e pas ta inspirá? Ora sanger yama, papiamentu riba tur otro ta dominá. Ora sanger yama, ta nos kultura ta na promé lugá. Bo ta sinti bo konektá. Ora henter bo pueblo por komuniká. E arubiano di kurason ta kere firme den su tera i den prinsipio i lealtat, un entrega di bèrdat. Danki mi Dios ku mi bida i destino ta Aruba. Abo sa e sentimento di orguyo ku ta biba profundo den mi. Ora sanger yama, mira bo bandera, alsa bo ta emoshoná. Ora sanger yama, skucha bo himno ta kausa lágrima, bo ta sinti bo konektá. Ora bo folklore ta alegrá bo oido, e arubiano di kurason ta kere firme den su tera i den prinsipio i lealtat, un entrega di bèrdat. Mi bandera, mi pais, ta na promé lugá. Ora sanger yama, no? Asina, asina e piesa yama, no Raul? Ora sanger yama, si. Ora sanger yama. Raul, konta nos, nos tempu ta yegando. E tambe ta otro highlight di bosnan a kompañá diferente artistanan grandi i toka ku diferente bandanan grandi, no? Konta nos. Sigur, ku Buleria nos a haña e oportunidat di toka ku e artistanan manera Farmer Napi, bo sa nos un di e highlightnan ta Kasaf, nos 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 a toka ku nan na dos okashon, un bia na Sint Maarten i otro na na België, bo sa, dus Esei ta ta ègt un un highlight dus pa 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 konosé hendenan ki bo sa di serka no anto sera kontaktonan bo sa dus nos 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 a nos a probechá di esei tambe hopi bon e tempu ei ta ta tin Kes bo sa dus manera varios varios artistanan renombrá profeshonal internashonal nos nos a toka kuné. Anto den e kaso ei ami mes tambe personalmente mi ta kere ta ta tin e oportunidat tambe despues pa a kompañá un hopi artistanan legendario tambe di Aruba. Osea dus den e kaso aki mi tin bijvoorbeeld Tattoo, Richard Tattoo Quant komo a yega areglá tumba tambe p'e Papito Rafael, Sharon Rose mes manera mi a bisa caba, Mikey Oliva, bo sa, Marvin Baptist, Edjean Simileer tambe, bo sa, anto un di e e highlightnan tambe ta ta pa compaña Jossy Brokke Junior. Bo sa for di tempo cu mi a yega Aruba mi a scucha un cancion di dje cu yama Pais. Anto m'a bisa, bo sa un dia, m'a gusta e cancion masha hopi mes, anto m'a bisa un dia Mi lo toka e kansion ei ku un orkesta pa kompañá Jossy Brokke Junior. I esei e aña aki el a bira realidat. Ma m'a logra esei ku un formando un orkesta pa por a toka pa un un evento protokolario di diesocho mart pa gobièrnu. Anto m'a haña chèns ei. Tremendo. Sí, sí, sí. Tremendo, tremendo. Nan tur. Dus manera varios artista renombrá di Aruba. Dus e ta ta un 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 otro highlight tambe. Sigur, sigur. Raul, bo tin bo mes banda woki. Korekto. Bo a sali for e buleria pa bo lanta bo mes banda? Si ta si, dikon? Dikon? No, eigenlijk mi no a lanta, mi no a sali for e buleria pa lanta mi mesun banda. E ta ta un eigenlijk un soño pa, ban pone asina, hopi kos a pasa ku mi bida personal, ku mi ku mi salud, anto ku a pone ku mi mester lo a baha e pace. Dus mi no por a siga sigui ku e mesun drive, manera mi a splika bo e schedule di buleria ta uno, bo sa manera kayente, anto ya bo sa ku famia etcetera, dus mi mester lo a bai hasi algu mas trankil, anto mi a pensa tòg den e direkshon di semper mi ta ta kier tin mi mesun kompania. Di kual na danki Dios na na yüli último mi a logra firma pa esaki. Anto ku eksitosamente awor aki mi a logra establesé esei, anto ku mi tin eigenlijk e ta un kompania ku tin diferente servisio. Anto un di nan eigenlijk ta gewoon mi mesun mi mesun banda. Mi no ta yam'é tòg un entertainment band, mi ta yam'é mas ban mas bien un un banda chikí. Paso eigenlijk e potensial ku loke ku bo ta bai skucha ta un orkesta. Bo ta skucha un orkesta pero bo ta mira tiki músiko. Dus esei ta loke ku mi tabata visualisá for di for di ora ku mi a kuminsá traha riba e proyekto aki en espesífiko ku mi ta ta kier a trese e nivel musikal di un banda grandi pero den un konsepto chikito. Paso bo mes sa den e pandemia esaki ta loke ku eigenlijk e pueblo ta pidi p'e. Dus mi a traha riba esei i mi por bisa ku nos lo logra esei tambe. Sigur, sigur. Suwona, no? Suwona. Suwona. Ke esei ta nifiká, kòrtiku? It sounds. E ta zona bon. E ta zona bon. E ta zona. Ok. Na ki, na ki idioma esei? E ta na italiano. Na italiano, Suwona. Si. Oh, great, great. Suwona. Raul, lastu ki, pasobra ku nos tempu a yega, bo si, bo plannan pa futuro, Raul? Pat, mi ta kere, mi plannan pa futuro ta pa gewoon sigui hasi músika riba un nivel haltu, anto pa por ta eksitoso ku mi kompania. Dus mi ta kere e kompania a wòrdu diseñá pa ta suksesful. Dus den diferente aspekto tiki tiki pueblo lo sa mas di e kompania, pero e parti ei ta pa pa ta suksesful ku ku mi kompania, anto pa gewoon mi bida familiar ta uno tambe ku mi por logra tur loke ku mi kier, pasa tempu ku mi yunan, ku mi kasá. Dus esei ta loke ku gewoon eigenlijk mi ta mi ta mi kier logra. Mi ta yama bo hopi danki Raul di por a hopi danki pa bo tempu. O mesa, anto manera nos ta bisa semper, que siguen los éxitos. Masha danki Giovanni pa e oportunidad. Shownan, otro siman nos tin, nos ta bek ku Dale Clave, bo mesa. Chauitos!